Mela mela hambai chini TSB ni je chini tabuk swngwi tongnai bo kwda tongnai chwng 25 years ba 25 chwng palainai tongo, chwng phainai i hati salo chwng palainai, bini baino swngnai chwrairok andro phaijak. Ang ani, ang kasam member founder ongwino ang bongno ani bwkha mela hamjago phaimani baino. Tini ang si siya wngkha 25 years je kamani Silver Jubilee. Toho chwng puilani simi chengmani slai tabuk naini halai kangma improvement, kangma chwng kuchuk kajak. Chwng je kuchuk kathai, kuchuk kajak ar kangma khlai kuchuk kathai bini baino je swngwi tongnai ang jotono koyo nok gam khlai sudu porimang bai ongya. Chakri teibo rwna chwng, chwng tabuk nugo PhD holder bo kangma tongo, MA, PhD, MPhil khlaijak kangma tongo. Bini baino ang mela mela ma tongthogo. Chini bisingo keha kainwi khlaijak jar PhD khlaijak bongno bo ang mela tong ma tongthogo. Chwng 1999 o chwng puila i freshers no chongo chwng si jora naini halai total chwng 28 na, 28 chwng student tongo, hardly seven, eight rok wngnai. Tabuk photo tongo, calendar tongo, calendar kwcham naini halai chwng sio. Chwng je baiphung chini TSB hinwi hwnjak. Chwng chini TSB assignment naini halai 1999, 99 to 2000, erpore 2001, 2001 jephru bumung chong ani nok bara no ang nijino swiha Tipra swngnai buthu hwnwi. Age chwng puila tamo hwnai bumung rwo, Student Freshers Meet hwnwi no affiliated to TCB hwnwi. Mator hwnba 2001 ni pore chwng Tripura swngnai buthu hwnwi chwng separate khlai chwng organization chwng bumung join laha. Bin jara siyarok bo tabuk si lawana. Chwng kangma samung khlai tongmani chwng khlai tongmani chwng tabuk khlai miya ho. Bini baino ang kangma student tongnai no koyo je chwng je khlaithai chini je thansa ba tamo hwnai chwng jephru khlai chwng borok bai mela naisilya chwng tamo bai ya keha chini student, chini ha student, chini borokni student organization tongtwtwi tamo, tamo bai no alada khlai khlai hinwi ja. Chwng keno bo naisilai chwng khlai mani ya. Chwng chini society ni baino chwng khlai nai mani. Chwng nai nai lai chwng jara Tripura hamjaknai rok. Age joto Tripura tongmani tabuk chini Tripura joto khakjaha. Kwrwiha ongha joto jani ja title khlai suilaiha. Chwng kwrwiha kamaro kamaro kongha. Chini naini halai Tripura rok borokni title hap khaino chwng kwrwiha tabuk. Chwng naini halai puila chwng tamo hwnai chini borok jotono slai bang. Sibo si jora Tripura hwnwi joto Tripura hwnwi sinijak. Keha bo alka title bai ajak ya. Tabuk lai chwng khwnatai tei khakjak tei khakjak chwng tabuk tini tahnai kom toho chwng tini naini halai chwng jotono slai kabang. Chwng naini halai chini Tripura title Kokborok sanai bising chwng jotono slai kabang. Chwng tabuk chini boro boro tong chwng sio, Assam o tongo, Bangladesh o tongo, Myanmar bo tongo, chini ha o to tongo no. Halai chini bumo, chini i ha. Ang tabuk mela kungchuo je i ha, i Tripura ha. Tabuk chini title bai sinijak, ang masa. Borokno masa, borok swngo ang phatar thanglai. Nini title bo Tripura, state bo Tripura. Ang mela kungchuo. Ani title ni pore se tamo hwnai Tripura ha wngo. Nok jesukha phatarni borok phaidi, phatar phaidi alka phaidi. Tokhon nok chini tola hinwi masa. Oino jesukha ongthwng chwng chini khlai thanai, chwng khlai thanai, chini chwng thanai, chwng chwng thanai. Tani hwnlai swrwngma se gotja, swrwng alaise Swngte swngte se chwng sio. Site site no chini giyan habo. Oino giyan, giyan bai simung phero, knowledge bai wisdom. Chwng puila ma sio. Site site chwng giyan habo. Oino chwng borokni naini halai borokni tongmung chamung chwng laino tini chwng kwlaiha. Chini title je swijak tongmani keha keha khlai tini keha, tini khanap keha. Ar khai dol dol khlaina tini kawi tha. Toho ang kha khlaio je jepho waisa chini je Tripura, chini ha, chini je Tripura, bo aro ya phirwi phainai, chwng Tripura no wngnai, chini ha chwngno ma larwngnai. Oino ang kunu jepha ang khabaiya. Ang jotono bo sao je nok jespa alka title swidi, nok Tripura ni keha bongso ba bosong. Tripura bosong. Tanglai chini title baino chwng sinijak, chwng je jagao thangdi, chini title baino chwng sinijak, chwng je Tripura hani. Naini halai, aro kama chwng history naini halai chini rajarok Mahabharata bo thangwi juddo rwjak. Chini kangma si jora juddo rwmani jora chini kangma borok tamo hwnai Delhi side o singta tong rw hana, chwng bai solainai bukung bara bo tongo na, kok solainai bo tongo na, kama tai aro khlai kama tai kama tai chini ha chwng kangma jaga naini halai chini borok kangma title swlai jaino chini tamo hwnai chini borok bo komi tha. Chwng naini recently chwng nugo je Assam no chini je Tripura swinai rok borokni dopha hawino bo ka tamo hwnai komi matha. Thik todo chini i ha bo chwng largest population, chwng joto je tongnai, chwng joto kangma borok bai ang malalai sao, ano sao, ang bo Tripura se, ang bo Tripura se hinwi sao. Tamoni hinlai chwngno emon je baha, chwng je baha, phatarni borok chwngno je baha, je title bai no baha. Title bai bagwino chwng tini komi matha. Chwngno chini je baha tongmani chwng sinrwk kwrwiha wng thango. Bini baino ang jotono koyo ba san musuo chwng jodi chwng naini halai chwng tamo hwnai Tripura title chwng ageni disa aro ya phirwi phelai chwng chini hano tamo hwnai larwk manai hinwi ang kha khlaio. Bini baino je khanai tongnai, ai khanai tongnai, sinai, nungnai, kangma borok je phirokjak, kiphil, borokni jato kiphil thangjak. Ang aro ya nongno koyo je nongni original ba nongni soi soi jaga nok kiphil phelai gamungnai. Tamni hinlai chwng kangma jaga jora chwng korok khanai oino, korok khanai oino chwng borokni title o chwng khuyo. Chwng chini Tripura somaj o naini halai chini somaj ba tongmung chamung kangma mela tamo hwnai karak. Chwng je mungsa swk onghalai chwng jatni khwi roho. Jatni khwi roholai parani ba kamini chwng rwkhlai roho. Rwkhlai roholai bo tini tamo hwnai bo aro keha bosong tha ba bosong thangwi ba community thangwi bo bongni title adopt khlai. Bini baino chwng tini uansukna je chwng chini je barai khlai komui thang chwng bono uansukna chwng sa ana. Bini baino ang koyo i, especially i tabuk swngnai buthu. Tabuk je 25 years silver jubilee Ruphai ter hinwi hwnnai. I Ruphai ter ang joto je student tongnai rokno jotono koyar musuo je nok sudu simani bai ongya, simung lamani bai ongya. Giyan bo laidi, giyan bo ladi. Giyan hlai se bo jotono slai gotja, tanglai giyan no ai pathajak borok manja. Giyan kwrwi hinwi chwng salaio. Giyan jepho giyan phainai aipho chini joto tiya joto thik tongnai. Giyan kwrwini bai no chwng suru, giyan kwrwini mane chwng ha kamajak. Tini chini giyan, gamkha giyan tongsolai chwng kebe kebe bulai toklai wngyamung. I giyan soksok yani baino chwng tini ha kamajak, korok kamajak, korok chini je tamo hwnai, chini je tabuk riksa kani, riksa kani bo wainsa korok bai chwng masa. Riksa kani hati khlaini chwng wainsa korok chwng masa. Ang jotono koyar musuo je chwng mansa nijini kok no sadi, tanglai mo chini ha, chwng kok sani nango, kok salai se chini phirokmung, chini je chaya tongmani phirokmung chwng twlwk twlwk khe phainai. Chini tongmung chamung kangma kamai tha, chini kanmung kamai tha, matwr ma tabuk twlwk twlwk khlaino joto phirokjai phaiyo. Phirokjakmani poreno chwng tini twlwk twlwk khlaino chini tamo hwnai kamai thajakno chwng mano. Ri chum hwndi ba masang musung hwndi chwng joto bono ta phiyoi matwi phainai. Tamo hwnlai chwng nainai halai jotono slai phan gwnang khlai student rutui tikhlaini, English bai hwnai research, rutui je kamajakno phiyoi tiphiyani, naiwi tiphiyani, bonono ang jotono koinwi jara pori tongnai, nok tikhlaidi, nok naigukdi, ang bo chubanai, chini okra kama tongnai chubanai, chwng chini bura buri rok thwi thanglai chwng manglak, kama je kamai thangjaknai, bini baino chwng phiroi matwi phainai, chwng mat naigungnai, akonai. Halai Kokborok jeswk samasak, Kokborok jeswk samasak sadi, tanlai mo chini ha, chwng chini Kokborokno chwng cholira nangnai. Chwng Kokborok salaise, chini tahnai khlaha je kamajak chwng phiroi tiphinai. Chwng naini halai chini je jagani bumung bwse beni kok baino swijakjak. Chini raja chaya khlaimani baino chwng tini kangma chaya jaga khlaijak. Chini raja chwngno keha kainwi tuktak chikonsa khlaino chwngno rwi khitai tha. Matwr hwnba chwng si rwmani no chini bubai kuluk giya. Chwng je iswkjak giyan rwi khitang thai, chwng kuluk giya. Chwng chini raja chwngno giyan kabang khlai rwi khitang khlai, chwng tini machaya manang giya hong. Chwng tini chini je tongthai chathai chini tamo hwnai building kuchuk kuchuk gotja ong thamung. Chwng ar kabang khlai chini tamo hwnai chwng flight ba plane, aeroplane ba nini tamo hwnai rocket rok chwng khlama hong. Chini borok bo kom ya, rwchapmung kwrwng, suyanai kwrwng, silai tani kwrwng, joto se kwrwng. Oino ang joto je tabuk swing tongnai, ja chwrai tongnai rok jotono sao, nongni talent, nongni rwngmani kangma tong. Nok a khlaidi, swrwngdi, poritutino khlaidi, a poritutino swrwngdi, khlaidi, okhorok tongo, okhorok chubanai, gamni bai, bethen bai ya, gamni baino swng ma khlainai. Ang jotono sao, swrwng thani betheya, tiya ta wansukdi, gam tiya se wansukdi. Bini baino ang i Silver Jubilee jora ang nongno jotono a tannai kasarnaio ba koyo je chini kangma swrwngthai nok joto ka tannai thumui akoino adi tannai keha rwngmani bai ar keha rwngmani swlaiya, keha thumani bai ar keha thumani swlaiya. Chini kangma kamajak chwng ma thumlainai. Collective, English bai hwnwi collective, thumwino baha thumwino chwng tini tamo hwnai chwng ma twi phinai. Chwng saka kani hwlai, chwng kangma khlaithai samung tangthai. Chini samung tangthai kangma. Chini freshers ni nainai hwlai, chwng keha kainwi jora, ang kangma jora ang bo attend khlaijak. Si jaga chini modernize wngtha. Aro modernize wngnai, aro chwng modernize wngnai. Sudo dasam musung wngtiya, joto tiya chwng mati sinai. Bini baino ang ani swngnai takhuk bukhurokno ang koyani musuo. No gam khlai swrwngdi, siyan musu halai okhorok swngdi, ani thani bo phaima nok swngnai, swngjaknai kangma tongo. I ha saka swrwngjaknai kangma tongo, nini rang puisa swnamthani, chini ha resource kangma tongo, rang puisa nini bagan tagan khlainai joto tongo. Khlai business khlaini ba phal, phalnaini tiya kangma ta tongo. Tabuk chwng kangma jora jaga sini naini halai, borokni borok hapjakya, bini borok hapjakya, si jaga chwng aro kangma khlai business tiya ba praini tiya chwng thanglai bari gam wngnai. Oino je bekar tongnai ba unemployed tongnai ba ai tongnai, bongno ang sani musuo je nok barai khlaina nongni rang puisa jurogani nok bwtwi twi teibo wansukdi, Sudu giyan manan bai simani bai ongya, chwng i haska thangwi tongmani khlai chwng rang puisa bo nango. Bini baino chwng kangma samung tangthai tongo, chini kangma tamo hwnai lama tongo. Oino bini hani borok phaiwi no chini ha phaiwi no tamo hwnai ja kisasa manphabo se bo kasui tongo. Bongni lama bok sio je chwng tamo hwnai i ha phele bongni keha ajimani tongnai hinwi bo phaio. Bini baino tini naini halai phatar hani borok phaino tini botol sak thumnai, kantha sak thumnai, bini ulo chwng naini halai dui tala, tin tala, char tala khlai building tangjak, bo business se jotono kajak. Oino chwng bini basa phari twtwi chwng bo chwng ma khlainai, chwng ma chubanai. Oino aro he ang aro besi san thangdiya, ang joto je freshers tongnai student rokno ang koyo, nok gam khlai Sibajuli ta hwnai palidi, celebrate khlaidi, tongthokdi, so tongthokma wngya, nok lekha bo gam khlai poridi, lekha porima wngya, chakri tiya ba job tiya khlainai lai, nok gam khlai lekha poridi, hor sal porilai phariya wngyani kwrwi. Aro khe last o san muchungmani nok drugs ba biri cigarette rok bai ta kwrwngdi, chuak rok bai ta kwrwngdi, tamo hwnlai chini bwsakni bai mela phiyago. Chwng chathakya, je chathakya ta chadi, je nwngthakya ta nwngdi. Tamo hwnlai bo tongthokma rahani bai se ang jotono koyo. Sibu bai ta kwrwngdi, gam samung tiya himdi, gam lama himdi. Isingno nongno jotono aroiha, hambai, ani hamjakma yaphara.